sjajušisia Tebe, Gospodi, Trojice koji javisia poklonenijem. Roditele Boga, svidetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja. I dugovinje golubine, izvestvo vaše slovese utvrždenije. Javljaj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebi. Po Jordanije gnišajušisia Tebe, Gospodi, Trojice koji javisia poklonenijem. Roditele Boga, svidetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja. I dugovinje golubine, izvestvo vaše slovese utvrždenije. Javljaj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebi. Po Jordanije gnišajušisia Tebe, Gospodi, Trojice koji javisia poklonenijem. Roditele Boga, svidetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja. I dugovinje golubine, izvestvo vaše slovese utvrždenije. Javljaj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebi. Danije gnišajušisia Tebe, Gospodi, Trojice koji javisia poklonenijem. Roditele Boga, svidetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja. I dugovinje golubine, izvestvo vaše slovese utvrždenije. Javljaj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava